Við opnuðum kost laugardaginn 14. nóvember með pomp og prakt. Við fórum svolítið Brussel á stað vegna tölvuvandræða en nú það kom í lag. Nú eitt af því sem við erum komin með í fyrsta skiptið í Íslands er hérna Great Value. Þetta eru amerískt morgunkorn sem framleitt fyrir Walmart keðjurnar, alveg frábær matur og það hefur gengið rosalega vel hjá okkur. Þetta eru bæði frábærum verðum og mikið af nýjum vörum morgunkorni. Alveg frábær hérna hafragrautur. Þessi alveg, þetta sko alvöru góður, svo til óunnin hafragrautur, rosalega hollur og góður hafragrautur. Það mikið, fólk finnir mikið mun á þessum hafragraut og þessum unna. Þessi Great Value, alveg frábær vara. Við ákveðum í staðinn fyrir að fólk labbaði fyrst inn í grammetið og síðan inn í mjólkina, þá ákveðum við að láta fólk fyrst labba inn í kjötið og velja sér í matinn áður en það fer að velja meðlætið. Þannig að þú kemur inn í kjötkjælinn fyrst, velur hvað þar hafi í matinn, svo fyrir í mjólkina og svo endar við í grammetinu. Lagerinn okkar hérna fyrir ofan, þetta kemur svona beint frá birgjanum, kemur beint úr kössunum, þannig að við erum ekkert að taka upp úr kössunum, við erum að höndla vöruna sem minnst, þannig að hún verði sem ferskust. Hér eru til þessi íslenska gulrætur, alveg æðislega gulrætur sem kemur frá bónda og við kaupum bara beint frá bóndanum og seljum þessar frábæru íslensku gulrætur. Nú við erum með frosið lambakjöt. Þetta kemur bara fólkið, þetta kemur beint svona frá sláturhúsinu í stórum kössum, tilbúið bara. Við opnum bara kassan og fólkið tekur upp á kössunum. Starbucks kaffi, æðislegt kaffi og búið að seljast alveg rosalega vel. Já, við erum að gera banka með. Fyrsta skipti á Íslandi sem við erum með organic Starbucks kaffi. Eitt sem við höfum ákveðið að gera, við ákveðum að vera ekki í þessum rafrænum merkingum á búðunum. Á verðmiðunum, á hillunum vegna þess að við höfum heyrt að það sé verið að breyta verðum miðjan dag og það kom til mér maður hérna daginn og hann var að vesla einnig vesluninni og hann hafði keypt einhvern hlut sem kostaði 997 krónur og tveimur tímum setna þá var hann komin upp í 1400 krónur og hann kom með miðan, já miðana þannig að við erum með alla verðmerkingar okkar Þær eru á hillunum, þær verð ekkert breyttar fyrir að það komi ný sending ef að annarkvort það hækkar að lækkar eftir hvernig gengið þér. Þannig að fólk gengur að því vísu að þetta verðið. Við erum með hérna sápur og svo erum við að selja hérna áfyllingar á sápurnar. Og þetta er næstu 2 lítra fyrir 800 krónur, þú kaupir eitt svona lítinn, svo bara ferðu og kaupir og fyllir á og spara þér fullt af pening með að kaupa svona fyllingar. Í staðinn verður alltaf að kaupa svona litla og litla brúsa. Þannig að við erum með 2 tegundir af handsápum. Þetta er sótthreinsandi handsápurnar. Alvöru eldursúlur, amerískar alvöru þykkar eldursúlur, góðar. Þetta hefur ekki fengist hér á Íslandi, frábært tangrem, eins þetta hérna. Þetta eru amerísk tangrem miklu betra heldur en ég hef séð sem hefur verið að selja hérna heima. Hér veggur sem ég ákvað, mér langaði að búa til fyrir einyrkja. Og það stendur á honum áfram Íslands stíðum íslenska framleiðslu. Þessi veggur var gerður fyrir einyrkjana sem eru að búa til sultur eða handavinna eða hvað svo sem er. Þeir eru að koma með vörunarsýningar til okkar. Við munum selja fyrir þá aðila og ég skora á alla sem eru út á landi, sérstaklega, sem eru að framleiða vörur og vilja selja þar, koma með þar til okkar.